Stichting Bob hunto cu Tele Aruba ta presenta. Kanser ta un malesa ku ta forma ora ku e sélulanan di e kurpa ta kuminsá krese i multipliká di un manera abnormal, i e ta kondusí na e formashon di un tumor. E sélulanan di kanser tin e potensia i tendensia di invadí otro tehidonan i plama na otro parti di e kurpa, esaki via sanger òf e sistema linfátiko. Kanser di pecho ta un malesa multifaktorial i dòkter di kas, esta dòkter Vis, lo splika nos tokante algun faktornan di riesgo ku por kousa e tipo di kanser aki. Tin faktornan ku nos no por kambia, dus e faktornan genétiko. Faktornan genétiko ku ta hasi ku hende muher ta desaroyá e kanser mas tempran i mas agresif tambe tin biaha. Tin bepaalde genen ku ta bin den famia, mutashonnan den e material genétiko, e erfelijke material. Un otro faktor ku nos no por kambia ta e edat. Dus ora nos edat ta subi, nos tehido hopi biaha ta bai e ta bai kambia, e ta bai haña slijtage i e ora ei e kanser por bin. Tin faktornan ku nos por kambia, faktornan di estilo di bida. Pasobra tin konan ku ta tin faktornan ku nos ta usa ban bisa den nos kuminda, den nos kiko nos ta bebe. Dus tin produktonan ku ta kanseroso, alkohòl, humamentu di sigaria i moveshon ta un di nan. Dus Ora bo ta move, esei ta hasi ku bo bo salud ta bai hopi mas vooruit, bo sirkulashon ta mihor, bo ta baha e vèt i kome produktonan ku ta bon pa e kurpa, e fibranan, no? Dus produktonan integral, fruta, berdura, baha man ku karni. E ta importante pa bo konosé bo kurpa, pa ora ku tin un kambio, bo por detektá esaki di biaha. Biaha ora e síntomanan bin, e hendenan ta bin bishitá mi ku algo, un kambio ku nan a wak na nan kurpa, den e pecho. Tin biaha nan mes ta detekt'é òf tin biaha nan pareha. Un bulto ku bo ta fula bou di e kuero. Òf bo por produsí un un líkido ku por parse e ta un pus òf un tiki sanger ku ta sali di e tepel. Tambe tin hende ta bin pasobra e cuero ta cambia di color of e ta e ta bira un tiki duro, e ta parce manera e e casca di un apelsina. He? Dus pasobra tin algo ta crece y ta duna un hincha na e cuero of e ta trek e cuero aden. Si e cancer ta den un etapa trempan, no tin sintomanan. P'esei ta importante pa pasa serka Bob y haci un chekeo, pa asina detecta si tin algo prome cu e mustra sintomanan. Segun estadístikanan di hospital ta mustra ku kada aña tin entre shen pa 110 kaso ku ta wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho. Mayoria di kasonan detektá ta entre e edat di 45 pa 75 aña di edat. Stichting Bob ta e promé programa di prevenshon di AZV i ta traha huntu den kolaborashon ku hava i hospital. E kolaborashon aki ta pa yuda konsientisá pueblo di Aruba den un forma di charla, chekeo i partisipá na e programa di screening preventivo ku Bob ta ofresé. Stichting Bob ta ta hasi un bunita trabou den nos komunidat pasobra e ta un un stichting ku ta ku ta enfoká riba hende muhernan saludabel. Ora di bai hasi screening, resultado ta bai dòkter di kas via sistema Promedico. Si e resultado ta uno negativo, e ta rekomendabel pa kada dos aña pasa Bob pa hasi un screening. Si e resultado ta uno positivo, no nesesariamente kier men ku e ta kanseroso. Esaki kier men ku dòkter di kas lo informá e kliente ku e mester hasi mas tèst. Dependiendo kiko e radiolog wak, dòkternan lo skibi un karta pa e persona bai hospital òf Mama Poli. Na Mama Poli bo ta bolbe hasi mas tèst. Si e ta kanseroso, mester kuminsá ku un tratamentu. I si e resultado mustra ku tur kos ta benigno i bon, e persona por bai bèk na bòb. Conseho ta pa pa stima bo pechonan he y stima bo salud he. Tin hopi hopi hende bisa ta doloroso pero e ta algo di un rato. E doloroso ta e tratamento ora e mester ta un tratamento mas grandi. De Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Stichting Bob hunto cu Tele Aruba a presenta.